ada unit Yamaha Mio Sporty Mio Smile tahun 2010, modifikasi simple untuk lampu. Dia menggunakan lampu CWL 3 mata. Untuk bagian sen divariasi menggunakan mika bahan akrilik, dikasih stiker. Ini bikin di cutting stiker, tinggal ditempel. Untuk cat warna merah maron tapi dibalut dengan clear dock. Jadi akhirnya seperti ini, merahnya lebih tua. Kolongnya juga dicat merah. Ketularan dengan yang bit karbu. Yang ini kan kolongnya dicat juga warna merah, mirip Vario. Itu menyebarkan virus tren modif minimalis. Untuk emblem seperti ini, warna kuning Mio, tapi yang variasi karena yang orinya kan nggak ada Mio, yang seperti ini yang murah, yang harga murah. Ban masih kurang standar. Keseluruhan bodi seperti ini tampilannya. Untuk harian udah lumayan keren. Lampunya ada ring warna biru. Terus seperti itu lampu utamanya. Kita senek ora urip ini. Senek gak urip. Jok masih standar. Spion tipe spion tomok. Speedo masih standar. Untuk mesin juga masih standaran, nggak ada yang dirubah, belum bore up. Karbunya menggunakan karburator Super X 125 supaya lebih irit, tapi masih tetap bertenaga karena motor ini cuma dipakai buat jarak dekat, jadi nggak perlu karburator yang besar-besar karena akan boros. Tapi tenaganya juga berkurang karena mesin masih ori. Kecuali mesinnya di bore up, baru menggunakan karburator yang sesuai. Seperti inilah tampilan Mio Sporty Mio Smile. Semoga bisa menjadi inspirasi yang mau modif buat harian. Bisa mengikuti warna seperti ini, bagian kolongnya merah. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.